Come! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Gì! Oh, oh! Oh, oh! E divesti che... E divesti che... E divesti che... E diventa... Oh, oh... Bravo, Legatimo, bravo! E diventa Amma! Bravo! Bravo, Sawa! E diventa e diventa, diventa... E diventa inscrito! A diventa... Oh, oh! E lo ha chianti io... Oye, oye! Oye, oye! Oye, oye, oye! Di, oye, di, di! Oye, oye! Bravore, Zaba! Era Dio Martto! Oye, curastighe Zaba! Zaballo! Zaballo! Zaballo, curastighe, bambame! Oye, oye! Oye, oye! Zaballo! Bravo la bandi muelo! Oye, oye! Oye, oye! Era Dio Martto!